Saluton, kai bonvenon al nova video. Estas ne heretic tifoie, sed estas witching hour. Kiu estas roguelike, au roguelite. Kai similas iomete al Overture, kiun mi bedaure rinde ne plu povas ludi ial. Mi ne memoras kiu estas tio, sed mi simple elektu kelkajn hazardajn aferojn por ke mi povu kiel eble plej rapide montri al vi la veran ludon. Do jen... oh jes, mi forgesas ke mi devas uzi ankaŭ la muson. Jen, estas... kiel vi vidas, estas simila al Overture, do estas multe da malfortaj malamikoj, kaj oni devas... ups! Eviti la kuglojn kaj mortigi ilin. Kaj oni havas... mi pensas ke mi povas... oh jes, mi povas malrapidigi la tempon per... speciala forto povo kaj mi povas ups ah mi povas elekti la alian sorĉon do mi povas nun fari tion ups sed do mi povas teleporti kaj pafi ĉirkaŭ min kelkajn kuglojn samtempe sed tio povas esti danĝera kiel vi ĵus rimarkis do se estas ĉi tiaj etaj niveloj kaj poste oni kiam oni mortigis ĉiun malamikon en iu nivelo, oni povas iri al la sekva pli profunda nivelo. Kaj unu afero kiun mi ŝatas estas ke la muziko en ĉi tiu ludo iĝas iom pli komplika je ĉiu sekva nivelo, do nun estas pli da instrumentoj aŭ io tia en la muziko. Kaj kiel mi jam rimarkis en kelkaj kiam mi ludis kelkajn aliajn ludojn antaŭe, mi tiam ŝatas ludojn en kiuj oni devas eviti multe da kugloj samtempe kaj tiel plu. Do tiel ankaŭ funkcias ĉi tiu ludo. Mi ankoraŭ ne ludis ĝin tre multe, ja iomete, kaj pro tio mi jam malŝlosis kelkajn aliajn tipojn de por mia avataro, por mia rolulo. Sed mi ne scias kion mi povas ankoraŭ trovi, ĉar verŝajne estas multe pli ol mi jam vidis. Do en la supra maldekstra parto de la ludo oni povas vidi miajn vivpointojn, do mi havas nur tri. Tio signifas, ke mi povas esti trafita tri fojojn antaŭ ol mi mortas. Nu, fakte mi povas nur esti trafita du fojojn, kaj la tria fojo mortigus min. Krom se mi trovas resanigotelojn kaj tiel plu. Kompreneble. Tiuj estas tiuj ruĝaj pocioj, kiujn eble vi jam rimarkis antaŭe. Ĉar mi jam... oni povas nur trovi tiujn, se oni jam estas vundita. Do, jen. Kaj post tiam post la tria nivelo, do nun, ekzemple, aperos... nu... malamikego, mi supozus. Oh, kaj mi povas de tempo a tempo iĝi pli forta, kiam mi havas sufiĉe da spertpointoj, mi supozas. Do mi povas ekzemple igi, ke miaj kugloj resaltu, kiam ili trafas murojn. Kaj estas diversaj aliaj ebloj. Tiam estas tri ebloj, mi kredas, jes. Mi volas, ke ili resaltu, do mi elektu tiun. Kaj jen malamikego, do mi devas atenti koncentrigi iomete, koncentriĝi ne koncentri, mi ne certas, sed ĉiuokaze mi devas zorgi pri mia ludado. Ĉi tiu malamikego ŝajnas esti la plej ofta, kiun oni trovas post la unuaj tri niveloj, ĉar mi jam konas ĉi tiun. Kaj kutime mi povas venki, sed nun mi ja estis trafita du fojojn, do tio ne estas tro bone, sed nu, mi supozas, ke tio bonas. Mi povas igi, ke mi trovu pli da resanigboteloj, tio povas esti bona, ĉar mi ofte estas vundita, kaj mi povas pli facile travivi tiel, aŭ mi povas ne tiom esti puŝita de kugloj, kiuj trafas min. Aŭ mi povas vidi pli for kaj celi pli facile, ĉar estos linio
kiu montros kiel kien iros miaj kugloj. Se mi volas trovi pli da resanigoteloj, do mi faru mi elektu tiun. Do, do, en post tiu ver... Oh! Mi jam estas morta. Mi volis diri, ke post... ilin... bone, ili simple daure atakas mian korpon. Nu bone, mi volis diri, ke... mi simple rekomencu per li... la samaj agordoj unue. Post la... malamikego... Plus la monstrego. Eble estas malamikestro, eĉ. Denove aperos tri normalaj niveloj, kaj tiuj estas en alia tipo de... alia ĉirkaŭaĵo kun aliaj malamikoj kaj tiel plu. Do mi kredas, ke ĉiam la samaj malamikoj estas la unuaj... en la unuaj tri niveloj. Do mi ne scias, ĉu tio signifas, ke... eble ne estas multe da malamiktipoj, sed ankaŭ povas simple esti, ke mi ankoraŭ ne iris tre for kaj do mi ne vidis multajn novajn tipojn. Do mi, ĉar la lastaj kelkaj videoj, kiujn mi alŝutis, estis tre malnovaj videoj, kiujn mi jam filmis en januaro de 2010, do antaŭ eble kvin monatoj aŭ io tia, nun kiam mi ludas ĉi tion, mi ankoraŭ ne priparolis la fakton, ke mi ne alŝutis dum longa tempo. Mi devas peti pardonon pro tio, sed nun mi ja avertis, ke miaj videoj ne estus regulaj, se mi ne diris, ke ili estus tute... ili tute ne aperus dum tiom longa tempo. Tio estas pro tio, ke mi nun denove studas, kaj mi tio prenis multe da... ne vere tiom multe da tempo, sed ja multe da energio, kaj mi ne volis fari multajn aliajn aferojn kiel ĉi tio. Sed miaj studoj nun preskaŭ estas finitaj, ankoraŭ ne tute, sed ja preskaŭ. Do... mi supos, ke mi povas diri, ke ili estas finotaj, sed tiuj ili jam longe estis, nu ja preskaŭ. Kaj tio signifas, ke nun mi jam povas iomete fari ĉi tion denove, kaj eble eĉ pli, kiam mi tute finis... nu, finintos ili baldaŭe. Do... kaj mi verŝajne daŭre plejparte faros Heretic, sed ja mi ŝatas de tempo al tempo fari iun alian ludon, porque nu simple ĉar estas pli interese fari diversajn aferojn laŭ mi. Do kion faras tio? Oh jes, mi pensas, ke tiu estas io afero, kiu ĉirkaŭas min, kiam mi elektas ĝin kaj povas absorbi kuglojn. Ĉu tio estas vorto? Ja, mi pensas, ke mi volas tiun, ĉar... jes, jen. Kaj estas kvazaŭ amiko, do mi ŝatas ĝin pro tio. Mi ne scias, ĉu ĝi vere estas tre bona, ĉar ne tre ofte laŭ mi vere kaptas la kuglojn, kiuj aproksimiĝas min laŭ mia sperto ĝis nun, sed tamen. Do jen la sama malamikestro denove. Ups. Ah, almenaŭ nun mi estis trafita nur unu fojon, do tio estas pli bona. Mi povas havi pli da vivpoentoj, aŭ mi povas trovi pli da resanigboteloj denove. Aŭ mi povas igi, ke la malamikoj rimarku min malpli rapide. Mi volas, ke mi denove volas pli da resanigboteloj, ĉar... nu, se mi ludus perfekte, estus pli bone elekti alian aferon. Kial ĉiam estas tuj tiom da malamikoj samtempe en tiel malgranda loko?